皆さんおはようございます。ダニエルです。クリスどうぞよろしくお願いします。です。どうぞよろしくお願いします。お願いします。それでは講座を開始いたします。アクシェさん、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます、ダニエルさん。皆さん、おはようございます。Yeah, so I will be presenting in English language, and currently I am in India. So I will tell about Indian foods. 今日は英語でインドの食文化について発表いたします。今日はインドから発表しています。はい。じゃあ、next slide, please. So before starting, I would like to tell a little brief about myself. So my name is Akshay Singura, and I am 30 years of age, and I am from Delhi, New Delhi, the capital of India. じゃあ、ちょっとアクシェさんのことをご紹介させていただきます。名前はシングラ・アクシェさんです。30歳でインドのニューデリ出身です。From education, I am a mechanical engineer, and I speak basically three languages: Hindi, English, and Japanese. And my hobbies are more towards fitness, running, volunteering activities, cafes, and music. で大学で機械工業を専攻しました。3カ国語を喋ります。ヒンディ語と英語が流暢で日本語も話せます。趣味は運動、ボランティア活動、カフェ巡りや音楽です。はい、ありがとう。じゃあ、next slide ね。So today we will be covering about interesting facts about India and the different food cuisines of India. 今日のプレゼンテーションは2つに大きく分けられます。最初はインドについて少し紹介します。はい、その後はインドの食文化についてご紹介します。はい。じゃあ、next. So before starting, you must be wondering where is India on world map? So I will show you on the world map. The green area is the Indo, and the orange is Japan. みんなが考えているのはインドは一体どこでしょうか。もちろんインドはこの緑色で表している国で、日本にはもちろんこのオレンジ色に表しています。はい。じゃあ次。So a little bit more about India and what are the interesting facts. So India is the 7th largest country in the world. So if we talk about Japan, it is 62nd largest country in the world. インドは南アジアで世界で7位の大きさの面積があります。日本と比べて日本は66位です。面積は50万平方キロメートルぐらいですね。インドは330万平方キロメートルです。はい。In India, we get daitai 28 states. So basically in Japan, we have Yonju Nana Prefecture. So Onaji, India has 28 states and 8 union territories. 日本の47県と同じインドには28の州が含まれて、8つの共和地方があります。はい。So, India no border countries, Chikaku no Kuni, are
like 例えば Pakistan と Afghanistan, China, Nepal, Bhutan, Bangladesh, so Myanmar, と南はスリランカです。Okay, so Indian population is roughly 1.3 billion population, and in comparison to Japan, we have only 120 million population, and overall languages in India are Niju-ni, different type of languages. In Japan, we have only one, like Nihongo. In India, we have 22 major, but small areas have different. So more than 300 languages are there in India. インドの人口は13億8000万人がいます。言語は20カ国語がありますが、教養語はヒンディ語と英語です。全部の言語を数えたら300以上の言語があります。はい。たくさん言語です。So 時々we also feel ちょっと confused which language we speak. インド人も混乱します。言語が多すぎて、どの言語を話すかわからなくなるぐらいです。そうですね。はい、じゃあ次ですね。Now I will talk about the history of Indian food. So Indian cuisine is like 5,000 years old. So Indian food has been influenced by different people like Mongolian, so Persian, Chinese, Mughals, and many other countries. People came to India and they brought the different foods along with them. さあ次はインド料理の歴史について話します。インド料理の歴史は5000年以上前に遡ります。いろいろと影響を受けましたが、モンゴル料理、ペルシャ料理、中国料理などの影響を受けてきました。So the common thread, the common thing of Indian history is everyone came and bring their own spices. So each taste is available in India. 何世紀にわたっても共通点といえば、何の国が来ても自分の国からのスパイスを持ってきたので、インド料理は必ずその味と香りを歌える独特なスパイスの混ざりですね。はい。So とても面白い、インドのヒストリーですね。はい。じゃあ次です。So these are the spices of India. So many different type of spices are available in India. For example, red chili powder, so turmeric, so cumin, and garam masala, nado. So, はい。これはインドのスパイスです。赤いのパウダーはチリパウダーで、ガラムマサラとかクミンもあります。はい。So in India, we put many spices and make our curry, so Indian food, little spicy. はい。インド料理はすべてスパイスで味付けます。カレーとか、インドの独特な料理など使われています。いや、次ですね。So in India, there are vegetarian to non-vegetarian people present. So だいたい半分ぐらい are vegetarian to non-vegetarian. So basically 北側 North India
has a lot of green vegetarian people. 例えば、70%。South India have more non-vegetarian, which eats meat, fish, and all those non-vegetarian products. インドでは、ベジタリアンとベジタリアンじゃない人がありますが、特に北の方、インドの北の方は70%の人はベジタリアンです。南の方は肉や魚、ベジタリアンじゃないものを食べます。はい。Because South India is surrounded by sea, umi. So, だから、they eat a lot of fish and a lot of seafood with them. 南の方は海に囲まれて、魚が取れやすいので、魚とか肉も食べられます。はい。So, one interesting fact, in India, cow meat is not allowed. So, 牛肉 is not okay. 牛肉は禁止されています。はい。Yeah. Oh, 美味しいですね。So these are the Indian drinks which is served by people whenever they come to their houses. So different places have different drinks. For example, coffee, toka, chai, tea, toka, lassi. So lassi is made with the curd. 次はインドの飲み物に紹介します。お家に訪ねるときは必ず飲み物とか出しますので、コーヒーは南部に好かれますし、チャイとかだし、カードで作られた飲み物があります。はい。So, 時々 they serve in hot drinks and sometimes they serve cold. Depends upon the weather condition. 天気によっては温かい飲み物を出すか、冷たい飲み物を出すか、そういう天気に限るものなんですね。はい。Yeah, next is like this. So this is about Indian farming. So in India, mostly Kitagawa, the North India has a lot of green land and rich and high quality minerals are there. 写真の中には、インドの農業の様子が見られます。北の方は、よく、農業者が見えます。So farmers are very hard working and they grow crops mainly in that area. So the Punjab and Haryana Ken are major producers of wheat and rice. 農民は非常に勤勉で、主に北部で作物を栽培しています。プンジャブ州とハリヤナ州は小麦と米の主産地となります。はい。じゃあ、next slide ですね。面白いです。In India, the food is served at all religious places like temples, mosques, Gurudwara. So this picture is specifically of Gurudwara. 次は宗教と食文化に関する部分について紹介していきます。食事はどんな宗教な場所に提供されています。神社とか、教会などに提供されています。ここは特にグルダワラというところなんです。はい。So in this Gurudwara, every day, thousands of people eat food free of cost, no money.
no money they give to the Gurudwara. So, and はい。すいません。ここのグルードワラは、毎日無料で、食事が提供されています。And the food is cooked in very big containers. You can see in the picture, it's very big container. They cook food every day. 写真通り、こういう大きな鍋で、料理が、準備させていただきますね。So we will show you one video. It will give you good explanation of how the food is cooked and served to people. はい、次は動画を配信します。The spiritual capital of the Sikh world, in the North Indian state of Punjab. Near the north gate of the Harmandir Sahib lies a red brick, modest structure. This unassuming building is the Guru Ram Das Langar, or Community Hall, the largest free community kitchen in the world. The kitchen feeds close to 100,000 people every single day. ਲੰਗਰ ਦੀ ਪ੍ਰਥਾ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋਂ ਆਰੰਭ ਹੋਈ ਹੈ। As the evening sets, more devotees are already pouring in. But it's business as usual at the mega kitchen of Sri Harmandir Sahib. Hundreds of volunteers gather to clean large quantities of lentils. In each cauldron, 24 kilos salt, 12 kilos of spice mix, 12 kilos of haldi or turmeric powder is added in. Garlic, onions and 48 kilos of clarified butter or ghee is added on top. The whole process of cooking dal takes 3 hours. A daily ritual, a grunti or the priest takes the first batch of langar to be blessed by the living guru. Each dish is blessed with a steel sword known as the kirpan. The soulful ardas or prayer is complete. The blessed food is mixed back into the original serving bowl and the langar is ready to be served. So you must have seen how big containers are used to cook and serve people. 動画の通り、こういうなんか大きな鍋がありましたでしょうかね。大変なんか人が多くて、そういう鍋が必要です。はい。じゃあ次のスライド。So 皆さん、any questions, please ask on the chat and I will answer in the end. 皆さん、ご質問があれば、チャットボックスに入れて、発表の後で、Q&A の時間がありますので、回答します。So next, we will talk about major cuisines of India. 次はインドの地域別の料理について話します。So majorly there are 5 cuisines like northern, eastern, western, southern and central. 主に5つの部分に分けられ、北部、東部、西部、南部と中央部となります。So food from many different places like chapati, naan, rice, coconut, curries, they all are mixed in all these cuisines. We will talk about each cuisine in next slides. チャパティやナンやココナッツの料理とか、米を使っていた料理など、次のスライドでご紹介いたします。はい。Next slide. So first, we will talk about the northern cuisine. The green highlighted area is the north part of India. 早速、北部を紹介していきます。この緑の部分が北部になります。
Oh, so oishi desu. I know, morning time this day, so people are hungry. So in northern cuisine, there are many different food varieties. いろいろとの料理がありますので、これから紹介させていただきます。The first is the northern thali. In this thali, we have chapati, so rice, different curries, and curd. 最初はこのタリーっていうものを紹介します。大体この大皿料理なんですので、ナン、ライス、いろいろな種類のカレーが提供されています。はい。So it is eaten by one person だけ。Like 私だけ、全部、I will eat this. で、この量は一人前です。多いですね。そうですね。じゃあ、next is chole bhature. It is fried in oil and served with this curry. 次はこのチョレバチュレというものを紹介します。ひよこ豆とスパイスのカレーで、こういうパンが油に揚げますので、結構美味しいそうですね。ちなみに浜松の D パックで提供されてますので。そうそう、自動車学校前駅の近く、Deepak Restaurant. So the chole bhature, you will get it. So you should try one time. アクセイさんが結構おすすめしましたので、ここが結構有名らしいですね。自動車学校前の D パックというところなんです。ぜひ食べてみてくださいね、皆さん。ありがとう。So next we have samosa. So it is like some covering with the potato filling inside it. 次はサモサに行きます。大体なんか、じゃがいも餃子みたいな、ものなんです。So next we have Amritsari kulcha. So とても美味しい。So we have like a naan and served with the mame curry. 次はこのアムリツァリクルチャーというものなんです。ナンの一種類で、ナンの中でじゃがいもとネギの、ミックスが入って、一緒にカレーと、大体提供されています。So we will show you how to make this naan in this next video. 次の動画はアムリツァリの作り方を見ていきましょう。Okay. So it's a very skill-based work. We can't do this. I mean, everybody can't do it. So this is already prepared. Okay. Like as the order comes, we keep this ready. Okay. Then we will place it here. This is a very skill thing. How you stuff the pulcha with this. Then comes the skill level of flattening it and making it into. Yeah. It gives Amritsari style. Yeah. This thing which they do is an important part of. And that's flattening it and spreading. This is the ghee. Pause. So in this chapati, we have filled the potato and irorona vegetables. このチャパティなんでは、いろいろとじゃがいもと野菜を詰めました。はい。Okay. Yes, this is very important. On the tandoor, you can focus on this. You need to use water, ghee again. Okay. That is what gives it a crispy feel. Here you can see this tandoor. It's very hot, and the person will put this chapati naan by his hand in this tandoor.
この道具はタンドゥルというオーブンなんですけれども、とても熱くても、この方が手でこのナーンを貼り付きますので、ちょっと危ないですね。はい。じゃあ Then this is where normally kulcha who don't know they'll break it Okay. at this stage. So evenly spreading everything. Yes, this is very important. If you don't spread it unless until you use the water, and you have to prepare the tandoor by putting some salt and everything, so that Okay. the kulcha sticks to it. You cannot. Yeah. Yes. Okay. एक important चीज होती है. Yeah. So now we have Dai Tai. It takes 3 minutes to cook this naan. So I have fast forward and to show you how it is cooked. だいたいナンが3分ほどかかりますので、ちょっと、過ぎましたので、はい。अच्छा, and that's the skill कि वो टूटे ना. और आ रहा है. Again heated the corners. Okay. तो crispy feeling आती है. Wow. Wow. So this is the complete kulcha. It is very crispy and it is very delicious to eat. So now it will be served. Hi. このクルチャはもう完成です。カリッとした食感があって、とても美味しいです。はい。はい。ये देसी घी का. There is a layer of ghee which is at the end because Indians love spice. This is what it is. पहले घी लगाना फिर हल्का सा डालना. This is what gives that final fragrance of the ghee when it is served. Right, right. It's actually a desi pizza. Really, It's a desi pizza and totally Indian authentic. I am actually working on a kulcha which has mozzarella in it. अच्छा. We already tried it, Yeah. but उसमें क्या है ना, the preparation time in the tandoor is very long, 27 minutes, 26 minutes. So oishi so desu ne. So this is Amritsari kulcha ですね。そうですね。アムリツァリクルチャでしたね。はい。次です。Next, we have Eastern cuisine. So the green part is in India, is eastern side of India. 次は、インドの東地方の、料理を紹介します。この地図の緑の部分ですね。So Eastern cuisine has many different dishes. First is mutton curry. So since it is near to the sea, they eat non-vegetarian. So mutton and seafood. 東地方の料理は多様で、いろいろ食べられます。右下の料理はマタン、子羊のカレーです。この地方は海に近いので、肉や魚も食べます。So next is momos. It is similar to Hamamatsu no gyoza. So in this, they have vegetable, so niku, meat, no filling. This. 2番目の写真は、モモスという料理です。浜松の餃子にの見た目が似ていますね。中身は肉と野菜が入っています。はい。So next is thupka. Basically, it's boiled noodles and filtered lots of vegetables, spices, and like a soup. 3番目はトッパという麺類です。
中身は野菜やラーメンみたいですね。はい、ラーメンと同じです。So, last is rasgulla. Basically, it is very sweet and it is dipped in sugar syrup and we eat complete one at one time. 最後の写真はラスクーラーというデザートです。甘い団子で、甘いシロップと一緒に丸ごと飲み込みます。私ね、甘いもの大好きです。So, 大体 every day I eat rasgulla. 毎日ラスクーラーを食べています。はい。じゃあ、次ですね。次は動画ですね。A video next? We will show soy chap. ソイチャップの動画を発信します。I will play the soy chap video. Oh, yes. Okay. The soy chap is very authentic. It is in northern or eastern India, both sides. Yeah. ソイチャップというのは、インドの本格的飲み物で、北部でとても人気です。飲み物じゃない。食べ物。それは全部別々です。So it's like a soya chop, and it is served with onion and green sauce, green sauces. はい。ソイチャップというのは、大豆から作られて、ベジタリアンの料理です。よく緑の玉ねぎと一緒に食べています。そうそうそう。じゃあ次のクイズンですね。次の料理に。次 is Western cuisine. So the green part is Western India. This. 次は西部に行きますね。この緑の部分は西部というところなんですね。はい。So this is very, very delicious. First is dal bati churma. So it is a dish which is made of Indian pulses and some sweet jaggery and flour. 最初はこのダルバティトゥルマという料理なんです。いろいろな種類の豆を使ったり、ジャガリという赤と小麦粉で作られたものなんです。はい。The sugi is bajra roti. So it is like a chapati and served with lots of ghee, butter and vegetables. And you can see many varieties of curry along with bajra. 次はバジラロティなんですね。チャパティという平たいパンとギーバッターとかを使ったり、野菜料理なんで、あとはカレーとかに提供されています。それはとても美味しいです、バジラロティ。So if you come to India, please eat this. インドに来たらぜひ食べてみてくださいね、皆さん。So next is dhokla. So it is made from gram flour and very soft and spongy. So you can put it and it will melt in your mouth. 次はドクラですね。グラマ
コナンっていう小麦粉みたいなもので作られ、非常に柔らかい食べ物なんです。なんか口の中で溶かしみたいな感覚しますね。はい。Last is onion kachori. It is like stuffed with onion, potato, and we eat with different sauces like tomato ketchupとか、some green ketchup とかいろいろ。最後はオニオンカチョリなんですね。玉ねぎと野菜のミックスをチャパティの中に詰め揚げるものなんです。で、いろいろなソースと一緒に食べます。ケチャップとか、いろいろなソースがありますので、ぜひ食べてみてくださいね。はい。So basically, there are many variety of food. So I am showing only few famous food. Okay. もちろんいくつか、もちろんいろいろな種類の食べ物がありますけど、この中でもなんかいくつかの種類を見せますので、もうちょっとなんか多くありますので、なんかみんなぜひ、聞いてくださいね。そういうところですね。はい。Yeah, next slide ですね。So next is the southern India. So this Minami green area is southern part. 次は南地方、南部の料理です。地図の緑の部分ですね。海に囲まれています。はい。Oh, so these dishes usually are made up of rice and sometimes the sakana and meat. So first is idli, which is made up of rice and some sambar, spicy curry. 南の料理は主に米と魚を使います。右下のイドリという料理は米とサンバル、スパイスが使っている料理が入っています。はい。So 次はdosa. So dosa is like very plain, like thin chapati, and we roll it. So make it a small roll and eat with potato and sambar. ドサという料理は、すごく細いチャパティみたいな料理で、ポテトやサンバルと一緒に食べます。alsoはい。ココナットチャットニーも食べます。ココナットチャットニーも食べます。と一緒に食べます。So next is appam. Appam is like a pancake in Japan. So it is fermented with rice and coconut milk. アッパムとは基本的にパンケーキみたいですね。発酵させた米やココナッツミルクを使って生地を作っています。はい。So next is veg pongal. So it is a rice lentil dish and we eat with sambar and coconut chutney. ベジポンガルという料理は米とレンズ豆をベースにした料理でココナッツチャットニーと一緒に食べます。はい。So now I will show you one video where there is a good way of making tea, chai in South India. So you will find it very interesting. 次の動画はチャイの作り方、インドのストリートフードで、ストリートストールで作ったチャイです。
So he is doing mixing the tea from very, very height. So everyone cannot do it. It's a technique. 動画の中の男の方は、高い場所からチャイを注いで、チャイを混ぜています。とても難しい技です。ですね。はい。So at the end, you have seen they have mixed some extra flavor of chai. So it is very delicious. 最後にちょっとものを足してチャイの香りを出します。そうそう。とっても美味しい。今私はとてもハングリーですね。たくさん食べました。とてもお腹空いています。次はセントラルインディアですね。はい、最後は中央部ですね。この緑の部分なんですね。So, next slide, please. So, Central India has also mixed cuisine. So, first is Sikh kebab. It is a non-vegetarian food, so made from meat, and it is cooked on steam and burning coal. 中央部って言えば、幅広いの料理があります。最初はこのシークケバブという肉で作られ、石炭を燃やしながら蒸気で焼きます。はい。次はポハです。So, ポハ is very light traditional breakfast とか。So, they eat made with flat rice and some vegetables, and it is very delicious for eating. はい。次はポハですね。朝ごはんでよく食べられ、とても軽いものなんですね。だいたいお米と野菜で作られています。はい。Next is chila. So chila is also like a pancake, but it is made from gram flour, and it is served with red chutney, like red ketchup and green ketchup. 次はチラというものなんですね。なんか大体パンケーキと似てますけど、前言ったドクラと同じくグランフラワーで作られていますので、とても柔らかい、非常に柔らかい感覚があります。ケチャップとよく提供されています。はい。So, 次 is jalebi. Oh, it's very, very sweet and make it round, and it's like dipped in sugar syrup. And we will show you one video how to make this jalebi. 次のくるくるやつはジャレビという甘いものなんですね。砂糖のシロップに溶かしていますので、とても甘いものなんですね。はい。ये स्पेशल जलेबी है ना देसी घी में क्या बात है देसी घी में जलेबी आप देख सकते हैं ये भैया बना रहे हैं देसी घी में क्या बात है बहुत कम ऐसा शॉप है जहाँ पे देसी घी में बनाया जाता है यहाँ स्पेशल है
So this skill everyone doesn't have. So it's very difficult to make the round shape. And if they stop, so it will break. もちろん誰でもできない料理なんですね。とても技術が使う料理なんですので、こういうくるくるっていう形を作るには結構なんか、腕が得意な人、腕がいい人しかできませんね。स्पेशल देसी घी का जलेबी है ये, आप देख सकते हैं। हाँ बोलिए, गरम समोसा, गरम गरम गरम। So it is cooked like 4 to 5 minutes. And then it is dipped in sugar syrup. だいたい4、5分の間、焼いてから、この砂糖のシロップに溶かしていきますね。भाई ये जलेबी कैसे किलो देते हो आप? 200 रुपये किलो देसी घी का। क्या बात है, 200 रुपये किलो यहाँ पे मिलता है जलेबी ये। आप देख सकते हैं यहाँ पे रेडी भी है बना हुआ। ये देखिए, ये देखिए स्पेशल जलेबी सर्व किया जा रहा है। स्टॉप पे ये जलेबी अभी, अच्छा ये क्या है, शक्कर चाशनी है ना? ओके। So nice. Tottemo oishii. Hot jalebis are very delicious. 温かいジャレビに勝たないですね。そうです。はい。じゃあ次ですね。So next we will study about street foods of India. Very では interesting. 最後の部分に行きます。ストリートフードについてです。はい。じゃあ次のスライド。Usually Indian street foods are known for their worldwide taste. So diversity and easy accessibility. So now these are some photographs of different street foods of India. インドの屋台料理は世界中に知られてますけど、どうしてでしょうか。多様性がある料理なんで、味もとても美味しくて、なんかインドの中で簡単に手に入れることにも、なんか世界中で知られています。So in all cities like Delhi, to Mumbai, Kolkata, Bangalore, and Nado, so you can get kathi roll, to momos, to golgappe, and iroirona street food. とっても美味しいです。様々な大都市では、例えば、ムンバイ、デリー、コルカタ、バンガルールなどにこういうストリートフードが提供されています。カティロール、ダラットキーチャット、チョーレバトレ、ミサルパブなど、多くのインドのストリートフードが有名なんですね。So now we will show you one small video of the Indian street foods. はい。今から、ストリートフードに関する動画を見ていきます。はい。
Minasan, totemo oishii. So, whenever you come to India, just let me know and I'll tell you some good places for Indian street food. インドに来たらぜひ言ってくださいね。美味しい料理屋さんを紹介しますので、ぜひとも来てくださいね。So from my side, it's this is what we have for today. So namaste, everyone. So you can connect me on my Facebook, Instagram, or Line, and can ask any questions about India. Hi. 今日の発表はここで終わります。何か質問があればいつでも連絡してください。Facebook、LINE などで連絡できます。はい、次はアキシさんありがとうございます。次はQ&A の時間に入ります。ご質問があればチャットボックスまたは動画、ビデオをオンにして手を振ってください。アンミュートをします。そうですね。最初は、グルダワラに関する質問なんですね。なんで、このグルダワラは、無料で、食事を提供するのか、それとも、お客さん、観光客ができるですか？Akshay, so somebody wants to know, why did Gurudwara start providing food for free? And is it possible for tourists to also go and try food there? Oh, very interesting. So to answer your question first, there are many people who cannot eat food while paying money. So as a volunteering service, they start giving free food to the poor people and anybody who wants to have the food. This is answer first. You can translate. 多分貧困とかのため、お金がどうしてもない人には、料理とかを提供したりすることになりましたので、一応ボランティアのことで、こういう料理が提供されることになりました。So second is anybody can go and eat the food, even Japanese tourist or any tourist. So it is all free and they are welcome in the Gurudwara. で、第二、観光客ができるのか、大歓迎ですよ。誰にでもできるんですから、ぜひ行ってみてくださいね。食べてみてくださいね。誰でも大歓迎ですので、ぜひとも行ってくださいですね。はい。次の質問は、ナンはレストランでのプロによる料理に思えますが、一般家庭ではこのような平たいパンをどう作っていますか？ So it seems like naan is a kind of professional cuisine at restaurants. Do people prepare flatbreads, for example, at home as well? Yes, they are very much very easy to make in home also. So Tokidoki, I also make flat bread at my home. So when I was in Japan, I used to make the flat breads myself, and it's very easy. はい、作り方は簡単ですよ。家でも作れます。私も日本に生活した時も平たいパンを作りました。はい。So if we meet, so I will show you how to make, and you can also make it. そうですね。いつか作り方を発表します。はい。とてもお腹が空く内容ですね。近所にインド料理屋さんがあり、早速食べに行きたくなりました。イン
インドリポーハの材料、カードとはどういうものでしょうか？教えてください。はい、ありがとうございます。He said the contents of this presentation made me extremely hungry. I really want to go to my nearest Indian restaurant to eat. 私もとてもお腹が空くようになりました。He wants to know for Indori poha, what are the ingredients of Indori poha and what exactly is curd? Okay, so first I will talk about Indori poha. It is about the rice. The rice is first wetted in water, then it is flat by pressing some heavy thing over it. After that, it is cooked in a container with small amount of butter and some herbs, spices, and some different nuts like cashew, almonds, etc. インドリポハというものは、最初はお米ですね。そのお米を水に入れて、とても重いものをその上に乗せますね。平たいになるように、こういうフラットしたものになるように、しますね。で、そういうものを、焼いてから、ギーバッターとかスパイスと一緒に、ナッツ、カシューナッツとかと一緒に、焼きますので、こういう形になりますね。はい。はい。で、and then curd. Curd is basically fermented milk. So we we put the milk in the refrigerator and outside the refrigerator, and we put some small amount of yogurt. So yogurt to onaji is curd. カードはヨーグルトと同じような食べ物で、発酵された牛乳を冷蔵庫の外に置きっぱなして、ちょっとだけdid you say you put butter in it? No, not butter. The yogurt, small amount of yogurt we put in. ヨーグルトを少し牛乳に入れて発酵させます。そうそうそう。同じとヨーグルトです。はい。次、クエスチョン。はい。もう一つ質問があります。アクシェスさんの好きな食べ物は何ですか？一番好きな食べ物。一物ね、チョレバトゥレです。When I was in Japan, so I used to go to Indian restaurant like Deepak. So there is one near Act City, Kumar restaurant. とても美味しい。チョレバトゥレ。OK。次は、そうですね。チョレパトレという料理が一番好きですね。浜松でも食べられます。クマールというアクトシティに近いレストランです。はい。はい。次、質問が来ましたね。ポークビンダルカレーについて教えてください。インドのどの地方由来ですか？ I would like to ask about pork vindaloo curry. From what area is this curry? Which curry? Maybe Pork vindaloo. Okay. Pork vindaloo is basically a non-vegetarian curry. And it is made basically in east side and south India. 肉カレーなんですので、東地方と、南部から北、カレーなんです。南ですね。はい。はい。南部なんですね。はい。そうですね。はい。次。How do you eat Indian food? Do you use your fingers, chopsticks, or fork?
Ah, okay. Very interesting. イ So, ンド料理を食べるときには、何を使って食べますか？手で食べますか？箸かフォークを使いますか？ okay, so it's very interesting. India is very big. So, in Kitagawa, North India, people use spoon and forks to eat. Yeah, but in South India, Minami Indo, people use hands by their fingers to eat rice and the food. インドはとても大きいので、場所によって違います。北部はスプーンとフォークを使いますが、南部は手でよく食べ物を食べます。We don't use chopsticks in India. 箸は全く使いません。I would like to ask a question. For you, what is breakfast in India? What is kind of most commonly eaten breakfast food in India? So, インドでは朝ごはんとは何食べますか？ Okay, so that is also different in different parts of India. For example, in North India, we use chapati, to paratha with curry in breakfast. In Minami India, they eat idli and sambar in the breakfast. And in maybe you can see East India, they eat some small quantity of fish and some sweet dish in the breakfast. 北の地方はチャパティとカレーを食べますね。朝ごはんは。で、南の地方はイドリ、サンバルというものも食べます。で、東はだいたい魚と、あとは甘いものを食べます。ありがとうございます。Thank you. We have another question from Mr. Fukunishi. インドの人に左利きの人がいますか？その人たちはご飯を食べるときは右手で食べますか？左手はフッ素の手だと聞くので、聞いてみました。So, Mr. Fukunishi is asking, are there any left-handed people in India? Because when they eat, do they use their right hand to eat? Because he heard that eating with your left hand is frowned upon. I understand. In very, very good question. So in India, there are both types of people, left-handed and right-handed. So it's usually it is like we don't eat with the left hand, but it's common. Nowadays, there is no problem. You can eat with any hand when either by right or by left. So it's okay. インドには左利きの人も右利きの人もいますが、伝統的には左手を使って食べ物を食べることはできないんですけど、禁止しているんですけど、現在は緩くなって両手でも使っても良くなりました。So, if anybody wants to ask not about food and more about India, they can ask me anything. It's very 料理ではなく、一般的にどんな質問を受けても大丈夫ですので、インドに関する質問があれば全然何でも聞いてくださいね。はい。Could you tell us a bit about the coronavirus situation? I'm sure everyone's really interested in hearing about it from someone that's there. So in India, basically the third wave, Omicron wave is there, and many cases are coming. So mainichi daitai 7万と like 8万人ぐらい感染した。So 今は is
currently there is a peak of Omicron virus, but many people are not sick. They are getting better very fast. And all schools and colleges are closed, and offices are working from home. Zaitaku kinmo. So it is not a good situation in India, but we are safe till now. そうですね。インドの、インドではオミクロン株が、感染拡大しています。今は、8万はい、はい、8万人人が感染されて、でも、重い症状はなく、回復しております。学校や大学は、休みして休館したりします。職場は、リモートワークが多いです。はい。じゃあ次の質問ですね。インドでは病気の時何を食べますか？日本ではお粥を食べますが、私の友達は味がないから食べても全然元気にならないと言います。In India, what do you eat when you are sick? When we are sick in Japan, we eat kind of okayu, so kind of rice porridge. But my friend said there's no taste at all, so I don't feel like I can get better at all. So what I know it's the same in India. When we eat, there is a rice and some pulses porridge, exactly same kind of thing. It's not tasty, but we have to eat it. インドは大体日本と同じなんですよ。お米と、豆の類を一緒に食べますので、大体なんか日本と同じくそんなに味がないものを食べますね。はい。No taste, but it's light to stomach, so that's why we eat. 大体なんかお腹に軽いものを食べますので、そんなになんか、お腹を壊さないように、こういう食べ物を食べますね。はい。What did you think about Japan and the food in Japan, especially Japanese curry when you were living here? 日本に生活した時に日本の料理と特に日本のカレーとどう思いました？ Okay, I stayed in Japan for total approximately 2 years, and I am a vegetarian person. So I do not eat meat, fish, or anything. So I have tasted Japanese food very little, only vegetarian Japanese food. But I tasted one time some ramen in Tokyo, vegetarian, and some different curries like Koko Ichibanya no curry. So I found it delicious, but not same as India. 日本で2年間過ごしましたが、ベジタリアンなので、肉は食べられないので、ほとんどの和食は食べられませんでしたが、ベジタリアンの和食は食べられます。東京でラーメンを一度食べたことあります。そして、ここ一番屋のカレーを食べました。味は、美味しいです。でも、インドとのカレーと全然違います。そうですね。時々、レストランのシェフに私から教えてます。このマサラ、アッドしてください。レストランに行くときに、特別のマサラを注文したこともあります。はい。皆さん、any question? Okay. Please, ベジタリアンの、はい、のりです。はい。There's one question. ベジタリアンの人は、海苔などの海藻類を食べられますか？
can vegetarians eat seaweed and fish products. no, kaisorui, kind of like a sea-based vegetable. No. You see, A you can't- sea-based vegetable? yes, like seaweed, not just Yes. seaweed. Yes, I understand. And like nori. Sorry. Nori. Yes, and umiburo. I know sea-based vegetables are okay, but Zembu sea animals like fish, octopus, それはダメ。海藻類は食べられますが、動物は食べられません。禁止してます。I can see one person I know, Ohashi-san, in the video. Oh, we worked together in Suzuki, so I just want to say hello to Ohashi-san. Hi. 先ほどのいや、もう行くよ。気になるもん。もう質問やってったら。ルマンヒンディ文字でしょうか？他の言語でも文字はヒンディと共通ですか？ So in the videos which were shown, was it written in Hindi? And is there another language that uses the same alphabet as Hindi? Yes, there are some languages which uses same alphabet as Hindi, but their Hatson pronunciation is different. 例えば Gujarati. Gujarati and Hindigo. So they use similar letters, but the way of writing is different. まあ、いくつかの言語はヒンディーと同じ文字を使っていますよ。でも、そういう発音が違いますので、例えばそういうグジャラティという言語が存在されていますけど、ヒンディーとほとんど同じ、似てる文字が使っていますけれども、なんか発音がちょっとなんかずれてますので、大体同じ文字を使っていますよ。はい。Every state has different language. So, like, もし私、南インド行きますと、それも全然わからない。だから、like, 他のみんな大体、英語、language わかります。ですので、なんか、アクシェさんが言った通り、各地方が違う言語を使ってますので、大体こういう交通言語、ヒンディ語か、なんか英語を使ってます。なんか、わかりやすいように、そうしますね。面白いですね、時々。Do they learn these common languages at school? What kind of classes do they have? その共通言語は学校で教えられていますか？そうですね。例えば、English language is basic and 1年生から、we learn English language. そうですね。基本的には英語を学びます。1年生からずっと勉強しています。はい。はい。So that's why everybody is okay in English. だからインド人はみんな少しでも英語が話せます。はい。I have a question. It's kind of regarding beef, if it's okay. Yes, please. So you said that in India Indians don't eat beef. Can you elaborate a bit more on it and tell us the reasons and history? So India is a religious country. Okay. Yeah. You can translate my sentences in between. Hi. 次は発表でインドでは牛肉を食べないと言いましたが、その理由と歴史については教えてください。Okay, so India is a religious country, and many people worship cows and cow animal as their god. So that is why it is not allowed legally to eat beef in India.
インドでは、ヒンドゥー教で、牛を神様として、取っている。取っていて、そして、牛肉を食べるのが、禁止になりました。はい。So it is not allowed. And many people don't like to eat the cow as their food. はい。OK。じゃあ次の質問に行きますね。インドの人は家族の中でも、ベジタリアン、ノンベジとで分かれていることがあると聞きます。例えばお母さんは卵を食べないけど子供は食べるなど、それにどんな理由があることをご存知ですか？ So within families, this person has heard that sometimes there are vegetarian people and non-vegetarian people within kind of one family. So for example, the mom will maybe not eat eggs, but her child might eat eggs. So is there any reason for that? Do you know? It is all basically if there is no religious reason of vegetarian and non-vegetarian in some families. So it is possible that the children can eat some non-vegetarian food and the parents eat vegetarian food, and it is totally okay in the families. Okay, thank you. So, なんか宗教が、問題なければ、なんかあくまでなんか個人的な、好みでいきますので、食べる人も食べない人もいますっていうことですね。主になんか宗教が問題なければ、そういう宗教に営業を受ける家族たちもいるかもしれませんが、そういう人ではなく、なんかそういうなんか普段の、そういう家族がなんか何でもなんかお好みで食べられますね。はい。Thank you, Akshay. I think everyone really wants to go to India and eat Indian food right now. Where would you recommend that we go and what season? そうですね。今、アクシェさんのプレゼンを見て、多分インドに行きたくなりました。おすすめの時期と場所教えてください。So, 私はね、北インド、ニューデリーに住んでいます。So, my first recommendation is come to New Delhi and I will show you beautiful places and delicious places of food. And usually, Indo no tenki is little warm and like winters are very low. Daitai gojudo gurai in Gogatsu. So in Junigatsu daitai 0 degree. So いい天気の月はdaitai 3月と10月 is very good weather. ありがとうございます。そうですね。おすすめの場所は、ニューデリーです。私の、出身ですね。機会があれば聞いて私と連絡すれば、美味しい食べ物をご紹介します。おすすめの時期は3月ですね。5月はとても暑いので50度くらいですね。12月は0度になりますので寒すぎます。ちょうどいいのは3月と思います。もう一つの質問。注意するところはありますか？ Is there anything that you would like to warn us about, or if there's anything that we should be aware of when traveling in India? Okay, so India is basically in Japan. Everything is very safe and there is very less crime is there. In India, especially for Japanese, people needs to be little careful when they are traveling. They need to keep their belongings with them, close to them, and have information from internet and government websites before while traveling to India. So there are many people who can charge you more
for their services. So it's better to negotiate the prices, ask for the less price, and always be aware, alert all the time. Other than that, it's very safe and you can travel easily. You have friends like me in India, so don't worry about that. Just tell me and I will help you in every way possible about India. まあ、日本はとても安全なところなんですよね。でもインドにいたらちょっと注意点といえば、荷物にご注意してくださいですね。そういう、万引きとかになることもありますので、ご注意ください。あとは、インドに来る前、そういう、政府が出しているホームページとかからの情報をちゃんと、チェックしてきてください。あとは、こういう屋台にいたら多分値上げをすることもあるかもしれませんので、もうちょっと値切ることをする方がいいと思いますので、そういうところにもご注意くださいね。はい。Thank you very much, Say. I think this is all we have time for today.